Chers frères et sœurs, en ce début de journée, unissons-nous en prière avec la force du psaume 1, un appel à des racines solides, des chemins droits et une vie bénie sous la direction du Très-Haut. La parole déclare: « Il sera comme un arbre planté près des eaux, qui donne son fruit en son temps, et dont les feuilles ne tombent point, tout ce qu'il fait réussira. » C'est la promesse vivante pour qui choisit de marcher selon le conseil et la direction de notre Dieu. La bénédiction repose sur celui qui s'ancre dans la parole. Si vous souhaitez grandir, prospérer et rester debout, laissez votre nom dans les commentaires et intercédez aussi pour ceux que vous aimez. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant et joignez-vous à nous chaque jour, étant arrosé par la parole qui soutient, fortifie et porte du fruit. Prépare maintenant ton cœur, invoquons avec foi. La racine va s'enfoncer profondément et le ciel répondra. Seigneur mon Dieu, en ce début de jour, j'élève ma voix devant ton trône, car je sais que tu es un bouclier pour ceux qui te cherchent cœur sincère. Aujourd'hui, je me place sous la couverture de ta parole, car je sais que ta justice s'élève comme un feu, consumant les liens cachés, annulant les embuscades de l'ennemi et protégeant chaque pas du juste. Dieu saint, je clame ta justice maintenant, que tout piège dressé contre ma vie soit détruit par ta main puissante, que toute flèche lancée dans le silence de la nuit soit éteinte par la force de ton esprit. Qu'aucun plan caché, aucune conspiration contre moi, contre ma maison, contre mes projets, n'ait de pouvoir devant ton regard omniscient. Comme ta parole le dit, tu connais le chemin des justes, mais celui des impies périra. C'est dans cette certitude que je crie: guide mes pas, montre-moi ton chemin, et ne permets pas que mes pieds trébuchent sur les pierres cachées par l'ennemi. Père de justice, entre aujourd'hui dans ton jugement contre toute langue qui s'élève pour m'accuser, contre toute parole lancée comme malédiction, contre toute calomnie et toute trahison déguisée en amitié. Que tu révèles les cœurs, que tu exposes ceux qui se cachent en amis mais trament la trahison, que tu démasques l'occulte et fasses triompher la vérité. Comme l'affirme le psaume 1, les impies ne subsisteront pas dans le jugement. C'est pourquoi, mon Dieu, lève ta main sur ma vie et scelle mon histoire de victoire et de protection. Je m'ancre comme un arbre près des ruisseaux. C'est de ton fleuve que vient ma force, c'est de ta source que jaillit mon soutien. Peu importe qui s'élève, peu importe qui tente d'empêcher, peu importe combien d'ennemis s'unissent, si tu es avec moi, qui sera contre moi? Que toute puissance de l'enfer recule, que tout esprit d'envie, de destruction, de retard, de confusion et de division soit renversé maintenant. Car quand tu parles, même l'enfer se tait. Père de miséricorde, revêt-moi de ton armure. Mets sur moi le casque du salut, le bouclier de la foi, l'épée de l'esprit et la ceinture de la vérité. Établis mes pieds dans l'évangile de la paix et couvre-moi de ton manteau de protection. Ne permets pas que la peur me paralyse, que le doute me trouble, que l'anxiété me consume. Donne-moi discernement, donne-moi courage, donne-moi direction, que ta justice soit comme un rempart autour de moi et qu'aucune flèche enflammée ne perce mon âme. Comme le juste médite ta loi jour et nuit, je me tiens devant ta parole en ce matin et je crie pour qu'elle devienne lampe à mes pieds, bouclier face au danger et épée contre tout mal. Que chaque mot qui sort de ma bouche porte onction, que chaque pas que je fais soit couvert par ton sang, que chaque décision que je prends soit alignée avec ton cœur. Et que, comme le dit le psaume, tout ce que je ferai prospère, non par ma force, mais parce que je suis arrosé par ta volonté, conduit par ton esprit, protégé par ta main. Dieu des armées, aujourd'hui je prie pour la victoire. Non pas une victoire passagère, vide, d'apparence, mais une victoire issue de ta justice, apportant une paix véritable, scellant les destins et transformant les histoires. Que toute porte fermée injustement s'ouvre, que tout blocage spirituel soit arraché. Que tout cycle de perte, de recul, de souffrance soit brisé aujourd'hui. Que tu dresses une bannière de délivrance sur ma vie et que mes ennemis voient que ton faveur est sur moi. Père éternel, ne permets pas que je me corrompe sous l'effet de la peur, de la colère ou du désir de vengeance, que je ne prenne pas la justice en mes propres mains, mais que je place ma confiance, que je repose
et m'ancre en toi, car ta parole garantit. Tu connais le chemin des justes. J'y suis sur ce chemin. Je choisis d'y demeurer. Même si cela coûte, même si cela fait mal, même si je traverse des vallées sombres, je ne quitterai pas la route que tu as tracée. Car je sais que ce chemin est de protection, d'honneur, de paix et de victoire. Et si tu es avec moi, je n'ai rien à craindre du soulèvement des hommes. Dieu Tout-Puissant, visite maintenant les lieux où mon nom a été prononcé comme malédiction, où mon image a été attaquée, où des mensonges ont été répandus. Franchis les coulisses des décisions, les milieux de travail, les relations, les projets en cours. Que ta présence envahisse tout, que ta justice se manifeste comme un feu qui consume les intentions cachées, qu'aucune parole de malédiction n'ait de place, qu'aucune injustice ne prévale, qu'aucun plan contre moi ne se réalise. Et même si je ne vois pas avec mes yeux, même si je ne comprends pas tout maintenant, je fais confiance. Car ta parole est claire, tu veilles sur le chemin des justes. Je m'accroche à cette promesse, je m'endurcis dans cette certitude, je poursuis même au milieu des combats, car je sais que je ne suis pas seul. Le ciel combat pour moi, ta main agit pour moi, et aucune force de ce monde ou de l'enfer ne peut empêcher ce que tu as décidé. Seigneur mon Dieu et mon berger, en ce matin je me prosterne devant ta présence, cœur rendu et âme en révérence devant ta grandeur. Je reconnais que sans toi, je ne suis rien. Et comme le psaume le dit, celui qui s'ancre dans ta parole sera comme un arbre près du ruisseau, nourri, soutenu et inébranlable. C'est ta présence qui nourrit mon intérieur. C'est ta voix qui calme mes pensées. C'est ta main qui pourvoit avant même que je réclame. C'est pourquoi je repose, même au cœur d'un monde d'incertitude, même entouré de pénuries et de bruit, je repose. Car tu prends soin de moi. Père éternel, je te supplie maintenant de prendre soin de chaque domaine de ma vie, de ma maison, de ma famille, de ma subsistance, de ma santé et de mes émotions. Je remets entre tes mains tout ce qui m'inquiète, tout ce qui m'alourdit, tout ce qui a volé ma paix. Car ta parole dit que celui qui trouve plaisir dans ta loi sera comme un arbre dont les feuilles ne se flétrissent pas. Et je m'appuie sur cette promesse. Même quand le monde se dessèche, même quand les portes se ferment, même quand les opportunités disparaissent, je ne flétrirai pas. Car tu es la source, et tant que je serai enraciné en toi, rien ne me manquera. Seigneur, viens maintenant avec ton soin sur mes besoins. Visite ma table, que le pain ne manque pas, que l'huile ne manque pas, que l'essentiel ne fasse jamais défaut. Que ma vie reflète l'abondance qui vient d'en haut, non pas l'abondance du luxe, mais celle du contentement, de la paix intérieure, de la sécurité que donne la certitude que tu ne faillis jamais. Que chaque matin je vois ton soin dans les petits détails, dans le silence de l'aube, dans les gestes inattendus, dans les délivrances invisibles. Tu es le berger qui n'abandonne jamais, qui n'ignore pas le cri de la brebis blessée, qui ne méprise pas le soupir de ceux qui espèrent en toi. Mon Dieu, je te crie maintenant pour que mon âme trouve du repos. Combien de fois je me couche sans dormir, je me lève encore fatigué, je respire sans paix. C'est pourquoi je viens à toi, source de rafraîchissement, car ta parole est comme des eaux paisibles qui restaurent. Que tu répandes sur moi une paix qui dépasse l'intelligence. Que toute agitation cesse, que toute anxiété perde sa force, que toute insomnie disparaisse et que mon âme trouve refuge en toi. Tu es celui qui prépare des pâturages, même dans le désert, qui guide sur des chemins sûrs, même lorsque tout semble incertain. Tant de pression, tant d'exigences, tant de voix qui jugent, critiquent, accusent. Que je me cache dans ton soin, que mon identité soit enracinée en toi, que je n'ai pas besoin de me justifier, de me défendre, de m'épuiser, que je comprenne que celui qui est planté près de ton fleuve n'a pas besoin de courir après la reconnaissance. Le fruit viendra en son temps, les feuilles resteront vertes, et tout ce qui est fait sous ta direction prospérera, en ton temps, selon ta mesure, à ta manière. Père Saint, je t'implore de tout mon être en ce moment pour ta protection. La guerre est réelle. Les attaques sont constantes.
Les luttes viennent d'endroits inattendus, mais je sais que tu ne m'abandonnes pas dans la bataille. Tu entres avec moi dans la fournaise, tu marches avec moi dans la vallée, tu combats pour moi quand mes forces sont à bout. Et je te demande, Dieu de puissance, entoure-moi maintenant de tes anges. Élève un mur invisible autour de ma vie. Protège ma maison, mon esprit, ma santé, mes rêves. Qu'aucune flèche ne trouve d'ouverture, qu'aucun piège n'ait de pouvoir. Dieu fort, quand la peur tente de me paralyser, rappelle-moi que tu es mon refuge. Quand les vents du doute soufflent, rappelle-moi que tu es mon rocher. Quand la douleur devient insupportable, rappelle-moi que tu es mon secours bien présent dans la détresse. Et même si je traverse des jours sombres, même si je passe par des déserts arides, même si la lutte dure, je ne céderai pas. Car tu es avec moi, ton bâton me guide, ta main me soutient, ta voix me fortifie. Seigneur des armées, lève maintenant ton armée en ma faveur. Que toutes les puissances spirituelles du mal qui se sont levées contre moi tombent. Que toute persécution injuste soit réduite au silence. Que toute parole de défaite lancée contre moi retourne à la poussière. Que toute force infernale visant à me décourager, me troubler, m'isoler, soit écrasée maintenant par l'autorité de ton nom. Je ne tomberai pas, je ne reculerai pas, je ne me rendrai pas, car celui qui me garde ne dort pas. Celui qui me défend, c'est le Seigneur. Dieu qui voit au-delà, je te demande maintenant la force de continuer. Il y a des jours où tout semble trop lourd. Il y a des moments où le fardeau dépasse mes capacités. Mais c'est dans ces moments que ton esprit se manifeste avec puissance. Alors je te prie, souffle sur moi, renouvelle mes forces, touche mon corps fatigué, fortifie mon esprit abattu, restaure mon âme affligée. Que je me lève maintenant, non pas parce que j'ai des réponses, mais parce que je crois que même sans comprendre, tu es au contrôle. Seigneur, ne permets pas que j'abandonne en plein processus, que je ne quitte pas le chemin à cause des douleurs passagères, que je ne cède pas à l'épuisement, à la frustration, au découragement, que ta présence m'élève, que ton esprit me dirige, que le souvenir de tes promesses me soutienne, car le psaume dit que le juste est comme un arbre planté près des eaux. Même si tout autour se dessèche, il reste debout. C'est ainsi que je veux être, ferme même sous attaque, constant même sous pression, en paix même en pleine guerre. Père de grâce, visite maintenant chaque domaine de ma vie où il y a des luttes. Dans ma santé, là où les symptômes défient ma foi. Dans ma famille, là où les conflits blessent plus que des coups. Dans mon travail, là où règne exigence, instabilité, pression. Dans mes relations, là où il y a des déceptions, des abandons. Dans mon cœur, là où je porte cicatrices, pertes, peurs. Que ton pouvoir touche maintenant chacun de ces endroits. Que là où il y a douleur vienne la guérison. Là où il y a ténèbres, vienne la lumière. Là où il y a confusion, vienne la direction. Là où il y a faiblesse, vienne la force. Dieu qui ne faillit jamais, je te supplie, montre-moi que tu es avec moi, non par des signes extérieurs ou des facilités, mais par ta présence constante, que je vois ton soin dans chaque détail, que j'entende ta voix dans les petites choses, que je vois ta main là où le monde ne voit que chaos, car je sais que, même dans la tempête, tu marches sur les eaux, et même dans la vallée, ton bâton est là. Je ne suis pas seul, je suis gardé par toi. Et lorsque viendra le temps du fruit, lorsque la saison sera arrivée, tous verront que c'est toi qui m'as soutenu. Car celui qui est enraciné dans ta parole ne chancelle pas, et tout ce qu'il fait prospère. Père de miséricorde, renouvelle maintenant mes forces. Tant de fois je marche épuisé, tant de fois je continue sans force, poussé seulement par l'espérance que tu es encore au contrôle, et je sais que tu l'es. C'est pourquoi, même fatigué, je lève les yeux vers toi et te demande un renouveau. Touche mon être intérieur, souffle vie sur ce qui semble sec, restaure ce qui est brisé, fortifie ce qui est affaibli. Que ton onction descende comme une huile fraîche sur ma tête, me remplissant à nouveau de courage, de foi, d'espérance. Dieu saint, oint mes mains pour le travail, mes pieds pour la marche, mes pensées pour la sagesse, ma bouche pour la vérité. Que chaque partie de mon être soit marquée par ta présence, que ma vie soit le reflet de ta gloire,
Que ceux qui croisent mon chemin ressentent ta paix couler à travers moi. Que je sois un instrument de bénédiction partout où je passe. Que mon arbre porte des fruits qui nourrissent, qui soutiennent, qui guérissent, qui consolent, et que tout en moi exalte ton nom. Père éternel, je te consacre toutes les sphères de ma vie. Que chacune d'elles soit touchée par ton onction. Que ma maison soit remplie de ta paix. Que mes relations soient guidées par ton amour, que mes décisions soient éclairées par ta sagesse, que mes rêves soient en accord avec tes plans, que mes actions révèlent ton caractère, que ma vie soit un canal de ta puissance, et que dans chaque détail, je sois témoin de ton soin. Seigneur, donne-moi la sagesse. Combien de fois je ne sais que faire, quel chemin choisir, quelle décision prendre, mais je crois que ton esprit me guidera. Même si les chemins me paraissent tortueux, tu rendras droit mes sentiers. Même si les réponses tardent, tu me soutiendras de ta paix jusqu'à ce que ta volonté soit révélée. Je ne suis pas perdu, je suis conduit. C'est pourquoi je n'aurai pas peur. Père, je te demande, ne me laisse pas inchangé. Ne permets pas que cette prière ne soit que des mots, qu'elle soit une rencontre, qu'elle soit transformation, qu'elle soit renaissance, qu'elle soit un tournant. Que quelque chose change en moi aujourd'hui, que quelque chose commence à fleurir, que ton onction me marque à jamais et que tout dans ma vie glorifie ton nom. Et comme le dit le psaume, que mes feuilles ne tombent pas, que la force de ton esprit me maintienne ferme quand les vents souffleront, que mes fruits ne soient pas volés, que les semences que tu as plantées en moi germent, croissent, fleurissent, et que tout ce que je ferai sous l'onction et la direction du Seigneur prospère, non par mérite, mais par ta grâce, non par ma force, mais par ta puissance, non pour le statut, mais pour le but. Seigneur mon Dieu, toi qui vois l'invisible et sondes les cœurs, aujourd'hui je me tiens devant toi, l'esprit soumis et les yeux levés vers le ciel, criant de toute mon âme pour obtenir ta direction. Les chemins sont nombreux, les raccourcis se présentent comme des solutions, les voies se mélangent pour troubler mon choix. Mais je ne veux pas suivre ma propre volonté. Je ne veux pas décider selon mes émotions. Je te supplie, conduis-moi dans tes sentiers de justice. Montre-moi clairement la voie sûre. Éloigne de moi toute illusion. Révèle ce qui est caché. Que ma vie soit alignée à ta volonté. Père de lumière, le psaume 1 déclare que le juste ne s'assoit pas avec les moqueurs et ne s'arrête pas sur le chemin des pécheurs. Ce n'est pas qu'un avertissement, c'est une révélation de protection. Car tout égarement commence par un pas en dehors de la bonne direction. Toute chute commence par une permission silencieuse. Tout faux pas naît d'un moment où l'on cesse d'écouter ta voix. C'est pourquoi je te prie avec crainte, que mes oreilles soient sensibles à ta parole, que mon cœur soit ancré dans ta vérité et que mes pas ne dévient ni à droite ni à gauche. Seigneur de la sagesse éternelle, apprends-moi à discerner entre ce qui est bien et ce qui est juste. Le monde offre des opportunités brillantes, mais pleines de pièges, des relations séduisantes, mais qui volent la paix, des chemins faciles, mais qui mènent à la douleur. Et je sais que toi seul vois la fin dès le commencement. Alors je te demande, toi qui sais tout, ferme les portes qui m'éloignent de ton dessein, même si cela fait mal, même si cela semble une perte. Je ne veux pas réussir par des raccourcis, je ne veux pas prospérer loin de ta volonté. Que mon histoire soit écrite par tes mains. Père Saint, couvre mon esprit de ta vérité. Combien de fois l'erreur s'installe dans mes pensées? Combien de fois nous nous laissons guider par la peur, le doute, le désir de tout contrôler? Mais le juste est comme un arbre près des ruisseaux, ferme, nourri, constant. Et je veux être ainsi, guidé par toi, non par la panique, soutenu par ta parole, non par les bruits du moment. Que la sagesse d'en haut inonde mes pensées, apaise mes décisions, m'amène à agir avec prudence, équilibre et foi. Que je sois dirigé par ton esprit, non par les pressions de ce monde. Seigneur, garde mes pas. Combien de pièges sont dressés sans que je ne les voie? Combien de décisions erronées auraient pu être évitées par un simple murmure de ta voix? C'est pourquoi je crie, précède-moi, nettoie le chemin, révèle ce qui est caché, anéantis les plans de l'ennemi avant qu'ils ne se réalisent.
Qu'aucune erreur, aucun détour, aucun choix précipité ne détruise ce que tu as préparé pour moi. Que ton esprit m'alerte, m'arrête si nécessaire, me dirige même quand tout autour dit le contraire. Je fais plus confiance à ta voix qu'à mes sens. Mon Dieu, que chaque décision que je prendrai aujourd'hui soit posée sur ton autel, des plus petits choix aux plus grands défis. Depuis la manière dont je traite les autres, jusqu'au chemin que je choisis dans ma vie professionnelle, sentimentale, spirituelle, que tout soit sous ta supervision, que je ne me fie pas à ma propre intelligence, mais que je reconnaisse le Seigneur dans tous mes chemins. Car ta parole dit que tout ce que fait le juste prospérera. Et cette prospérité est le fruit de l'alignement, de l'obéissance, de la crainte et d'une direction claire. Père protecteur, couvre aussi les miens de ta direction. Mes enfants, mes frères, mes parents, mes amis, que personne ne se perde, que personne ne marche sans but, que personne ne soit trompé par les apparences, que ta lumière brille sur nos maisons, que ta vérité nous garde fermes, que ton esprit nous maintienne unis sous un même dessein, que tous les liens de notre vie soient tissés sous ta bénédiction, guidés par ta volonté, que nous ne soyons pas menés par des sentiments passagers, mais par la vérité qui demeure pour toujours. Seigneur, délivre-moi des détours déguisés en bénédiction, des personnes qui viennent avec des paroles douces, mais des intentions amères, des affaires qui promettent la croissance, mais mènent à l'emprisonnement, des invitations qui semblent des opportunités, mais sont des pièges. Que tu me donnes un discernement profond, une sensibilité spirituelle, le courage de dire non à ce qui ne vient pas de toi, que je ne troque pas ma foi pour de la commodité, que je ne sacrifie pas ma paix pour du statut, que je ne renonce pas à ta direction par précipitation. Et si, par hasard, Seigneur, je suis déjà sur une mauvaise voie, si à un moment donné je me suis égaré, même sans m'en rendre compte, je te prie maintenant, ramène-moi, corrige ma trajectoire. Parle-moi clairement. Utilise des signes, des personnes, des paroles, des situations, mais ne permets pas que je continue loin de ta volonté. Ma sécurité est d'être au centre de ton vouloir. Même si cet endroit est difficile, même s'il demande la foi, même s'il me conduit sur des chemins que je ne comprends pas, si c'est ta direction, alors c'est le meilleur endroit pour moi. Dieu qui me garde, je te remercie, car je sais que tu es déjà à l'œuvre. Tandis que je prie, tu prépares le chemin. Tandis que je clame, tu ajustes chaque détail. Tandis que j'attends, tu agis dans les coulisses. Et même s'il y a encore des doutes, même s'il y a du silence, même si je ne vois pas de réponse maintenant, je choisis de faire confiance. Car tu connais le chemin des justes. Et ce chemin est sûr, stable, rempli de paix. C'est celui que je veux emprunter tous les jours de ma vie. Seigneur mon Dieu, ce matin, je m'incline devant ta majesté et te remercie pour un jour de plus sous ta protection. Car si je suis debout, si je respire, si je peux prier, c'est parce que ta bonté m'a atteint. C'est parce que ta miséricorde m'a soutenu quand tout semblait s'écrouler. Et comme le déclare le psaume 1, celui qui s'ancre dans ta parole est comme un arbre planté près des eaux. Et je sais que c'est ta présence constante qui me maintient. Aujourd'hui, je te prie avec foi, que ta bonté et ta miséricorde m'accompagnent à chaque instant, à chaque pas, dans chaque détail de ma journée. Dieu de grâce infinie, combien de fois ai-je marché sans me rendre compte que tu m'entourais de tous côtés? Combien de délivrances silencieuses, combien de batailles remportées sans même savoir que j'étais en danger? Aujourd'hui, je te loue pour tout ce que je n'ai pas vu, mais que tu as fait. Pour l'étreinte venue, sous forme de paix au milieu de l'angoisse, pour la porte fermée qui m'a sauvé de l'erreur, pour le retard qui a évité le désastre, pour le non qui a épargné mon âme, pour l'attente qui m'a fortifié, pour ta bonté qui m'a toujours conduit, même les jours où je ne comprenais pas. Seigneur, je m'accroche aujourd'hui à la promesse de ta fidélité. Ta miséricorde n'a pas de fin. Elle se renouvelle chaque matin. Elle me couvre même lorsque je ne la mérite pas. Elle m'atteint lorsque mes forces m'abandonnent. Et c'est pour cela que je peux recommencer. Car même quand je faillis, même quand je m'égare, même quand je tombe, ta miséricorde me relève. Elle me purifie, m'accueille, m'embrasse, me transforme. Et cela me donne espoir, cela me donne force.
Cela me donne le courage de continuer. Père d'amour, guide-moi aujourd'hui par ta bonté, que je voie ta main dans les plus petits détails, que je reconnaisse ta présence dans les rencontres, dans les paroles, dans les instants inattendus, que je ne vive pas comme quelqu'un de seul, comme quelqu'un qui doit tout porter par ses propres forces, que je me souvienne à chaque instant, tu es avec moi, ta bonté marche à mes côtés, ta miséricorde me couvre par derrière, je suis gardé, conduit, soutenu, je ne suis pas à la dérive. Je suis sous le regard attentif du Dieu qui m'a choisi, aimé, appelé. Dieu qui est bon en tout temps. Je te demande que ta bonté m'enveloppe aujourd'hui comme un manteau, que partout où j'irai, ta présence me précède, que j'apporte ta paix partout où je poserai les pieds, que je sois une réponse là où il y a du désespoir, que je sois lumière là où il y a des ténèbres, que je sois le signe de ta miséricorde là où il y a de la douleur. Que ma vie reflète ta grâce, que mes gestes, mes paroles, mes attitudes soient les fruits de l'arbre que tu as planté près de ton fleuve, que je déborde de ce que je reçois de toi. Père, je prie aussi pour ceux qui m'entourent, que ta bonté atteigne ma famille, mes amis, même ceux qui ne te connaissent pas, que chacun ressente aujourd'hui le toucher de ton amour, que là où il y a du deuil, vienne la consolation, là où il y a de la pénurie, vienne la provision. Là où il y a du désespoir, vienne le secours. Que personne ne soit hors de portée de ta miséricorde, que personne ne doute de ta bonté, que ton amour inonde les foyers, transforme les vies, renouvelle les cœurs, et que tous voient que tu agis encore, que tu veilles encore, que tu sauves encore, que tu aimes encore. Seigneur, même quand le jour est difficile, même quand les réponses tardent, même quand il semble que rien ne se passe, que je n'oublie pas, ta bonté est ici. Ta miséricorde est vivante. Le ciel est encore ouvert, ton trône n'a pas été ébranlé, et je suis gardé par des mains éternelles. Je ne vis pas selon les circonstances, je ne marche pas selon mes émotions. Je me meus selon ta vérité, et ta vérité dit que tu connais le chemin des justes. Alors, même en silence, même en larmes, je continuerai, car je sais que je suis accompagné. Mon Dieu, que chaque matin me rappelle que ta bonté ne faillit jamais. Que chaque coucher de soleil me rappelle que ta miséricorde m'a soutenu encore un jour. Que je ne perde pas la sensibilité de voir ton amour dans les détails. Que j'apprenne à vivre avec gratitude, à reconnaître ton soin dans les petites choses, à valoriser les gestes simples, à discerner ton action même quand tout semble ordinaire. Car ta présence rend l'ordinaire miraculeux. Ta bonté transforme le quotidien en extraordinaire. Et pour finir, Seigneur, que ma vie soit une réponse à ta bonté. Que je vive d'une manière qui te plaise. Que mes choix honorent ta miséricorde. Que je n'oublie jamais d'où tu m'as tiré et que je ne doute jamais d'où tu peux m'emmener. Que je vive avec le cœur brûlant, l'âme purifiée, les yeux fixés sur toi. Car le juste est comme un arbre près du ruisseau, et c'est là que je veux rester, jusqu'à la fin, chaque jour, accompagné par ta bonté et ta miséricorde, sans jamais m'éloigner de ta présence. Si cette prière a touché ton cœur, écris ton nom et celui de la personne que tu veux voir protégée, gardée et bénie par Dieu dans les commentaires. Partage cette prière avec quelqu'un qui a besoin de force, de direction et de réconfort aujourd'hui. Et si tu n'es pas encore abonné à la chaîne, abonne-toi dès maintenant, active les notifications et marche avec nous chaque jour sous la couverture de la parole. Que le psaume 1 reste une racine solide et une promesse vivante dans ta vie. On se retrouve à la prochaine prière. Que Dieu te bénisse, toi et ta maison.